Ачасем – пирӗн пуласлӑх. «Донбасс ачисем» федераци проекчӗ ҫӗршыври спорт министерстви пулӑшнипе пурнӑҫланать. Иртнӗ ҫул Донецк Халӑх Республикинче 500 ача Ярославль, Калуга, Мускав, Пенза, Тула, Свердловск облаҫӗсенче, Дагестан тата Ҫурҫӗр Осети-Алани республикисенче ӑмӑртусене хатӗрленнӗ. Кӑҫал ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче Чӑваш Ен те Донбасс ачисене йышӑнчӗ. Вӗсемпе тӑван тӑрӑха каялла таврӑниччен Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Правительство ҫуртӗнче тӗл пулчӗ. Ирӗклӗ майпа кӗрешекенсем тата самбо ӑстисем икӗ эрне Чӑваш Енре пулчӗҫ. 14-17 ҫулти 44 спортсменпа 4 тренер Шупашкарти спорт шкулӗсенче ӑсталӑха туптарӗҫ. Вӗсем ҫӗртме уйӑхӗн 5-6-мӗшӗсенче Кстов хулинче иртекен тупӑшусене хатӗрленеҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыччӑр тесе нумай тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ спорт объекчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Вӗсенче спортсменсене хатӗрленме пур май та пур. Ҫакна Донецк Халӑх Республикинчи ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен пӗрлештернӗ командин аслӑ тренерӗ Александр Будюк та палӑртрӗ. Пирӗн кунашкал хатӗрсем ҫук. Ку енчен эпир сире ӑмсанатпӑр та. Кунта эпир чӑваш спортсменӗсемпе паллашса тупӑшӑва хатӗрлентӗмӗр. Чӑваш Ен нумайлӑха асра юлӗ, терӗ вӑл. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫакӑн пек кӗрешӳ залӗсем ҫӗршыв Президенчӗ пуҫарнипе кӗҫех Раҫҫейӗн ҫӗнӗ территорийӗсенче те пулассине каларӗ. Унччен вара Донбасс ачисем Чӑваш Енре хатӗрленме пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ҫывӑх вӑхӑтра утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче тата тепӗр ушкӑн Шупашкара килӗ. Чӳк уйӑхӗнче тата ик эрне спортсменсем хатӗрленӗҫ. Пӗтӗмпе кӑҫал Донецк Халӑх Республикинчи 150 ача Чӑваш Енре ӑсталӑха туптамалла. Ку енпе ҫитес ҫул та ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Николай Скворцов.